Well, I'll say, ymweliad bach byr a bian sy'n fan hyn, mae peth eso mi mor gyflym, pen cymhwriaeth y jerseys. Mae gyfarthau jersey bob blwyddyn yn anrydeddu ni a'i golygfeidd bendigedig. Dwi bo'n ffodi i si gwrdd â Tom, tîm awr Cilredin, bydd gyda ni ar bein cymhwriaeth yr Holstein. So, Tom, chi'n gwybod long gymaint am yr hyn, mae gwarthau da wedi bod yn y jerseys mae bore yma. No, arbennig, mae'n un o ddoi ar gwrs am resymau, ond mae'r safon yn mynd uchel iawn. Dim dosbarthiadau, mae'n niferu sy'n wedi gweld, ond o ansodd uchel dros ben, mae'n rhaid i fi weid. Di, mae'r jersey wedi dod, mae'n buwch boblogaidd iawn erbyn hyn, a mae'r nifer y jerseys wedi codi'n rhyfeddol. O, di, di. Maen nhw wedi gwella fel mae'r amser yn mynd mlaen, a mae ti'n cael llawer o boys, mae ti'n cael o Holsteins, bellach cadw jerseys hefyd. Wel, mae'n rhoi fwy o gyfle iddyn nhw ar ddangos. Os na jerseys yn tîm awr, Cilredin? Nag os i'n mynd fod nhw. Wel, ni'n mynd am gael sy'n gytre ar oed. Un o'r ychydig, mae'n siŵr, mae lawer iawn o bobl wedi mynd mewn iddyn nhw. O, wel, ti'n mynd, mae Wilson Strigibi a Morgan Santibula. Mae'n bechod i wedi gwir bod Iwan ddim yn gystadlu yma lenni o flegyd a fiechyd. Wedi gwybod mas y fi'n ei ddwetha. Ennill y pencampwriaeth mae'r llynau gyda jerseys ar Holstein. Oedd hynny'n gyda dipyn o wneud? Oedd dipyn o ddigwyddiad. Ti'n bod ni'n dimina dda iddo fe, a mae bys i ar y ffôn ddim yn bod y sil, mae fe'n drwych ymlaen am blwyddyn nesaf yn barod. Mae hynny'n beth braf iawn o'r edreg. Mae'n ddrwg gen i bod pethau mae'n digwydd o'na fe. Mae'r pethau mae'n digwydd o'n blwyddyn. Ond dwi'n gael i Iwan yn ddyn hapus iawn, mae'n dal i ferch fach bellach. O di, dy byg iawn. Cadde ferch fach brawn ddoi. Do fe fyd? Do, do. So mae'n falch bod gytre, dwi'n meddwl. Wel, oi, ddai. A mab dim yn barod, oedd yn? Doi fab dyge. Doi fab, a merch o bacha, mae'r hael wedi neud rhywbeth yn iawn. O di, mae'n wir. A dda'r ddyrchog. Mae'n wedi llon o ddipwy o'r beirniad efo'r jerseys, dwi'n meddwl. Rebecca Jarvis, y swyddi Efrog, Ferch ifanc, dwi'n dweud cyfarwydd efo'n honest, mae wedi bod yn dod i beirniadu gyda'r Holsteins hefyd. O, bod e. Mae'n brofiadol iawn. Ie. Beiriad sy'n gwneud dipyn o barch iddi. Mae bob amser yn eithio pendant yn ei penderfyniadau, a mae hwnna rhywbeth sy'n bwysig bob amser. Byn ti'n cytuno yn ei byd o, sef yn bwysig? Nadi. Yw dyrnod hi yw e? Mae'n cael ei chodi mewn tir dda, mae'n merch dal. Odi. Yr ardderchog. Oedd hi ddim yn sioi heb gweld y jerseys ynddo fe. Ond mae pencampwriaeth yr Holsteins yn dechrau, Tom, ewn i am fyny. Da iawn. Right.